hiasan, sementara at-tajalli penampakan cahaya dari Allah. Iyapatu nawedding mattappa tajanna Puangnge ri lalenna atitta, narekko takhalli, ipaccingiwi lebbi riolo dosana atitta. Purani takhalli, tabelo-beloini anu madeceng atitta nasaba takhalli. Narekko mapaccinni pole ri dosae, ibelo-beloi toni nasaba anu mapaccing, majeppu insya Allah, iyanatu ati sitinaja monroi mattappa tajalli, mattajalli tajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda to panritata, kuniro monro hikmah, nasitola-tola iye tellue uleng, uleng Rajab, uleng Sya'ban, uleng Ramalang, nasaba eloki pattappai tajanna uleng Ramalang ri lalenna atitta, karenanya ripammulaiwi nasaba ulenna istighfar e, iyanaritu uleng Rajab, kemudian dilanjutkan nasaba uleng Sya'ban, iyatu uleng Sya'ban riasengngi syahrus salati ala nabi, ulenna salawat e lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan, magiro na uleng Rajab riasengngi ulenna istighfar? Tamarajai kanang. Dua tellu riwayat rampei assabarenna uleng Rajab nariasengngi ulenna istighfar. Salah satu di antaranya, engka salah seddi riwayat, sekalipun bisa jadi oleh sementara ulama, iyae riwayat e riasengngi riwayat dhaif, malemma kualitasna. Nekiya makkeda to panritata, namutu hadis dhaif selama tidak bertentangan dengan dalil yang lebih kuat, apatah lagi kalau motivasi untuk beramal, maka tidak mengapa untuk diamalkan. Pertanyaan, aga iyaro dasarna? Makkedai, "Man qara'a fi Rajabin," nigi-nigi tau bacai ri Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah segala dosa dan segala kesalahannya. Berikanlah hidayah dan berkahilah serta limpahkanlah kepadanya segala kebaikan, keselamatan di dunia dan akhirat. Semua pengunjung dan penonton yang berlangganan dengan Dakwah Barokah Channel, yaitu dengan menekan tombol subscribe yang ada di bagian bawah layar video. Amin ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى؟ لقد رآه Semuanya dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riolo de'napa nakipatterui hikmah Isra Mi'rajetta ri lalenna kesempatan malebbi'ewe. Untuk lebih abbaraka'na, laoni mai lebbi riolo bacangiwi Suratul Fatihah Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duae ko pajajiatta iya maneng. Sininna guru-gurutta iya purae pagguruki nennia didikki. Nennia sininna ko panritata, semua ulama di mana pun mereka berada. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Isra Mi'rajna Nabitta, narekko ribicarai, mesti nasibawai riteppe. Upakulini, Isra Mi'rajna Nabitta, narekko ribicarai, mesti nasibawai riteppe. Aga saba'na? Nasaba iyewe gau'e masussa natarima akkaleng, nasaba de' naitai mata ulu. Peristiwa Isra Mi'raj tidak dilihat oleh mata, karenanya agak sulit diterima oleh akal. Nekia, namu de' naitai mata ulu, namu masussa natarima akkaleng, selama teppe mua ripake, insya Allah madeceng asse'na ri lalenna atie. Aga saba'na? Nasaba bicaranna teppe'e makkedai, de' naya manenna tongengnge mesti naita mata. Nennia de'to iya manenna naitae mata tongeng. Upakulingi bicaranna teppe'e. De' naya manenna naitae mata tongengngi, nennia de'to iya manenna tongengnge mesti naita mata. Walangi contoh. Ri lalenna masigitta'e engka listrik. Tapi de' gaga pura mitai makkeda maragaro modele'na listrik'e. Nekia mappattongengngi makkeda engka listrik, nasaba mallua lampue, moni speaker-e, maddenreng kipas angingnge, semua itu karena adanya listrik, namuni iyaro listrik'e de' naitai mata ulu. Itulah Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatonaro saba'na aya'na Akorangnge iya engkae bicarai allalengeng penninna Nabitta pole Masjidil Haram lao ri Masjidil Aqsa, napammulaiwi aya'na Puang Allah Ta'ala makkeda, Subhana. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Makkedai pattafserena to panritata, narekko engka ayat ri lalenna Akorangnge ipammulaiwi nasaba werekkada subhana, maka itu isyarat iyaro maeloe narampe Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu gau khariqan lil adat, bettuanna gau sape ade, sesuatu yang luar biasa, sulit diterima oleh akal. Karenanya makkeda Puang Allahu Ta'ala, subhana. Upakulingi, ku engka ayat makkeda subhana, maka itu isyarat yang ingin disampaikan adalah sesuatu yang luar biasa, bukan sesuatu biasa-biasa. Walangi contoh, bedana riasengnge luar biasa sibawa biasa-biasa. Narekko engka tau ri daerah Tempe nalellung nasu, natappa riyokko ri asue, biasami aro. Pakkulingi, ku engka tau nalellung nasu, natappa riyokko ri asue, biasami aro. Tapi narekko engka tau ditempe nalellung ngasu, tapi sisenna nalellung ngasu tappa alena giling mokkoi asue, luar biasa ya. Makkuni Isra Mi'rajna Nabitta. Di masa Nabi, ri wettunna Nabitta, narekko engka tau mallalo pole tana Mekka lao Palestina, siuleng naola lao, siuleng naola rewe, biasami iyaro. Tapi ternyata Isra Mi'rajna Nabitta, de'na genne siwenni naola Nabitta sallallahu alaihi wasallam, gangkanna makkeda Puang Allahu Ta'ala, Subhana, bettuanna iyahe gau'e peristiwa luar biasa. Nasaba iyahe gau'e peristiwa luar biasa, narimakkuannanaritu mesti toppo paripake untuk bicarai Isra Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taparajeka addampeng. Narekko Isra Mi'rajna Nabitta melo ribicara, maega wedding irampe. Nekiya mamadaini ri lalenna ye wennie, ubatasiwi ri tellue sewa-sewa. Upakulingi, ubatasiwi ri tellue sewa-sewa. Tega iyaro? Yang pertama, hikmah Isra Mi'rajna Nabitta, eloi napatalle Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala araja akuasangenna Puang. Melalui peristiwa Isra Mi'raj, Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin memperlihatkan kepada seluruh alam raya akan kemahabesaran dan kemahakuasaannya Allah. Tega monro buttina, iyahe peristiwae, peristiwa de' nalai akkaleng, tapi nasaba Puang Allahu Ta'ala makkelo, gangkanna makkedai kaedana usulu'e, "Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya lam yakun." Agi-agi napuelo Puang Allahu Ta'ala mesti maddupai. Na agi-agi de' napuelo i Puangnge mustahil maddupa. Upakkulingi kaedana. Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya lam yakun. Agi-agi napuelo Puang Allah Ta'ala mesti maddupai. Na agi-agi de' napuelo i Puangnge mustahil maddupa. Pertanyaan, agaro kira-kira hikmana nassabari Puang Allah Ta'ala napatallei araja akuasangenna ri lalenna Isra Mi'raj ini? Ternyata mabbere penjelasan to panritata, sitongenna eloki naparengngerangi Puang Allah Ta'ala makkeda agi-agi rioloi, agi-agi rijama, sibole-bolena lalo, rewekki lebbi riolo ri araja akuasangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba namu makkuraga maneng tolinoe, narekko de'na pueloi Puang Allah Ta'ala, de'to najaji iyaro akkuragana. Nekiya namu mattolla maneng tolinoe, narekko napueloi Puang Allah Ta'ala, mesti elo ullena Puangnge maddupa. Karenanya itu merupakan isyarat, agi-agi rioloi, agi-agi rijama, sibole-bolena lalo, rewekki lebbi riolo ri araja akuasangenna Puangnge. Walangi contoh. Engka haddese'na Nabitta rampe. Makkedai Nabitta, "Kullu amrin zi balin la yubda'u bi bismillahi fahuwa aqta'." Sininna jama-jamang madecengnge, na de'na ripammulai bismillah, mappettu barakka'na. Coba kulingi, sininna jama-jamang madecengnge, na de'na ripammulai bismillah, mappettu barakka'na. Aga bettuanna? Itu merupakan pesan. Samanna eloki napaseng Nabitta, Makkeda agi-agi elo rijama, rewekki lebbi riolo ri araja akuasangenna Puang Allahu Ta'ala yang ditandai dengan memulai Bismillahirrahmanirrahim. Karena pastinya semua itu terjadi karena kuasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelajaran yang kedua pole ri lalenna iyaro enre haddese'e, samanna elo'i makkeda Nabitta, ku madodongngi pale bacata, ku makurangngi pale bacata, taroni madodong, taroni makurang. Yang penting engka mua bismillahna. Nasaba ku engka mua bismillahna, insya Allah engka tu barakka'na. Daripada malampe bacae, maega bacae, na degaga bismillahna, mappettu barakka'na. Hadirin yang dimuliakan Allah, walangi contoh. Ri lalenna akorang marajae, narampeangengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala Kissana Nabi Zakaria alaihi salam. Puang Allahu Ta'ala narampeangengngi kissana Nabi Zakaria alaihi salam. Maraga Nabi Zakaria, 10 taunni sialana bainena. Narapi'ni umuru atuangenna, bahkan menurut riwayat mapute manenni gemme'na Nabi Zakaria nataro toa. Kemudian bainena Nabi Zakaria termasuk mandul, nassabari sampai usia tua, de'gaga wija riwerengngi ri Puang Allahu Ta'ala. Tapi yang menjadi tanda tanya, ri wettunna narapi umuru atuangenna Nabi Zakaria, paja garo maddarari ri Puangnge? Ternyata Al-Quran menceritakan, Kaf ha ya ain sad. Zikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, iz nada rabbahu nidaan khafiyya. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, ingngerangngi kissana Nabi Zakaria ri wettunna maddarari marellau doang ri Puang Allahu Ta'ala. Nabi Zakaria tidak pernah berhenti berdoa kepada Allah agar diberikan keturunan dan anak oleh Allah, sekalipun menurut logika manusia mustahil mappunnangi anak. Aga saba'na? Orowanewe liwe'ni toana, makkunraie termasuk perempuan mandul. Narekko akkaleng tolino, mustahil engka anakna, tapi Nabi Zakaria tidak pernah berhenti berdoa kepada Allah, dan doanya Nabi Zakaria diabadikan di dalam Al-Quran, "Rabbi habli," ko makkeda, "Rabbi habli minas salihin," paddoangenna Nabi Ibrahim. Paddoangenna Nabi Zakaria, "Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." E Puang, tawerengnga wija pole ri sesemu, innaka sami'ud du'a, iko natu Puang masero marengkalinga paddoangeng. Ternyata, seiring berjalannya waktu, logika mengatakan mustahil, tapi kuasa Allah berbicara, di usia tua, lahirlah Nabi Yahya alaihissalam, anakna Nabi Zakaria alaihissalam. Nabi Yahya lahir karena kuasa Allah di balik kemustahilan menurut logika manusia. Aga bettuanna iyaro? Eloki napagguru Puang Allah Ta'ala, makkeda namutu maraga sussana jama-jamangnge, namutu maraga werre'na jama-jamangnge, namutu maraga perri'na pakkalinotta, aja' nato takkalupa rewe' ri araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala, sebab Allah bila berkehendak, kun fayakun. Gangkanna biasa tu narekko natujuki masalah, Namawerre'-werre' sedding masalata, engka biasa mette makkeda, "Oh Puang, loppona masalaku." Biasa yengkalinga iyaro makkeda, "Oh Puang, loppona masalaku." Ternyata makkeda to panritata, sebagai to mateppe', taputara iyaro werekkadae. Aja' nato makkeda, "Oh Puang, loppona masalaku." Tapi akkeda laloki, "Oh masalah, loppona Puakku." Weddingngi aja nato makkeda, "Oh Puang, loppona masalahku." Tapi akkeda laloki, "Oh masalah, loppona Puakku." Aga bettuanna, namutu maraga rajana masalae, ku makkelo'i Puang Allahu Ta'ala, "Masya Allahu kana, wa ma lam yasya lam yakun." Agi-agi nakkuelo Puangnge pasti mabbuka. Kemudian, Isra Mi'rajna Nabitta terjadi padahal mustahil menurut manusia, lagi-lagi nasaba engka elo ullena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taparajeka dampeng. Hadirin yang dimuliakan Allah. Naiya riasengnge tongeng, de'na mesti naita mata. Walangi contoh. Konon, engka guru sikola SD. Kebetulan iyae lapong guru tannia selleng. Napuadangngi nennia makkutanai ri anak gurunna makkeda, "Anak-anakku iya maneng, iga puammu?" Makkagorangeng anana'e mappebali, "Tuhan kami adalah Allah." Makkutana si lapong guru tannia selleng, "Niga pura mitai Puang Allahu Ta'ala?" Makkagorangeng si anana'e makkeda, "De gaga mitai Puang Allahu Ta'ala." Tappa mala kesimpulan lapong guru tannia selleng makkeda, "Ku mappakkitu, de gaga riaseng Puang Allahu Ta'ala nasaba de gaga pura mita." Ternyata mammekko maneng anana'e. Engka muna salah seddi anak SD tersinggung. Matteru nakka limanna, anak pole tempe kape. Nakka limanna makkeda, "Pak Guru, Pak Guru, elo tokka makkutana." Makkeda gurunna, "Kutanani, Nak." Tettonni lapong anana, nainappa natanai sahabat-sahabatna makkeda, "Teman-teman semuanya, gurutta mappikkiri aganna napake." Makkagorangeng anana'e mappebali, makkeda, "Gurutta mappikkiri akkalenna napake." Makkutanasi, "Niga pura mitai akkalenna gurutta?" Makkagorangeng si anana'e mappebali makkeda, "De gaga pura mitai akkalenna gurutta." Tappa mala kesimpulan lapong ana sikola makkeda, "Ku mappakkitu, iyatu gurutta to de gaga akkalenna." Iyana denre majjello makkeda, tidak semua yang benar mesti dilihat oleh mata. Tapi narekko teppe, selama Puang Allahu Ta'ala rampe, al-haqqu min rabbik, iyatu mattungka tongengnge pole ri Puang Allahu Ta'ala, majeppu de gaga abata-batangeng ri laleng atinna to mateppe'e mengenai araja akuasangenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka inilah hikmah yang pertama. Hikmah yang kedua, Isra Mi'rajna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, elo'i ripatalle alebbirenna Nabitta. Coba kulingi, Isra Mi'rajna Nabitta, elo'i ripatalle alebbirenna Nabitta. Allah ingin memperlihatkan kepada seluruh alam raya akan kemuliaan dan keistimewaan Nabi Muhammad. Pertanyaan, tege monro buttinna, telluna murampeangi. Tega iyaro tellue? Pertama, massamaturu sininna to panrita. Peristiwa iyarega gau mula-mula iya nalolongengnge Nabitta ri wettunna elo Isra Mi'raj, iyanaritu ipuei arona Nabitta. Mappammula ri edda'na lettu ri yase'na awanenna, nainappa ripessu atinna Nabitta ri malaika'e, nainappa ribissai nasaba uwai Zamzam, sisenna pura ibissai, ipennoi atinna Nabitta nasaba eppa sewwa-sewwa, teppe paddissengeng nyameng kininnawa nennia tentuang massa, sisenna penno atinna Nabitta, iputtama paimeng ri arona Nabitta, nainappa ipasiama paimeng arona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro kissaewe masahoro ladde direngkalinga. Tapi yang menjadi tanda tanya, engkagaro caretana atinna Nabitta sampai-sampai ribissai ri malaika? Coba tulingi, engkagaro caretana atinna Nabitta, nassabari ibissai lebbi riolo atinna Nabitta sebelum Isra Mi'raj? Ternyata mappebali ri to panritata makkeda, "Ma akhrajal amlaku min qalbihi adza, walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhrin." Makkeda to panritata, "Ma akhrajal amlaku min qalbihi adza." Degaga careta napessu malaika'e pole ri atinna Nabitta. Degaga careta napessu malaika'e pole ri atinna Nabitta, nasaba atinna Nabitta ati degaga carepana. Nekia pertanyaan, narekko degaga carepana, magi naribissai atinna Nabitta? Walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhrin, ibissa carepana, nekia ibissaiwi atinna Nabitta, nasaba eloi ritambai apaccingenna atinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunihe talle alebbirenna Nabitta, rimakkedanna satu-satunya manusia, satu-satunya manusia degaga carepa ri lalenna atinna, iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupa kulingi ipatallei alebbirenna Nabitta, satu-satunya manusia degaga carepa ri lalenna atinna, iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako atitta ini, hai, maddampolla carepa. Pertanyaan, aga memeng carepai atitta? Bu, pertanyaan, aga memeng carepai atitta? Ternyata mappebali to panritata, degaga carepai atitta sangadinna dosa. Na degaga tau degaga dosana. Narekko engka mangaku degaga dosana, madosani tu. Makkulingi, degaga carepai atitta sangadinna dosa. Na degaga tau degaga dosana. Narekko engka mangaku makkeda degaga dosana, madosani tu. Lebih baik mengaku salah daripada mengaku saleh. Sebab mengaku salah itu saleh, mengaku saleh itu salah. Kecuali kalau namanya Haji Saleh. Sekarang pertanyaan, carepa ri laleng ati iyanaritu dosa. Pertanyaan, aga napabbissana? Makkedai Nabitta, "Likulli da'in dawa," sininna lasae engka maneng pabburana, "wa dawa'uz dzunubi al-istighfaru," sementara pabburana dosae iyanaritu istighfar nennia toba. Upakulingi, "Likulli da'in dawa," sininna lasae engka maneng pabburana, "wa dawa'uz dzunubi al-istighfaru," sementara pabburana dosae iyanaritu istighfar. Aga akkattana ewe haddese'e pertama, samanna eloi makkeda Nabitta, sitongenna iyatu dosae lasa. Makkulingi, samanna eloi makkeda Nabitta, sitongenna iyatu dosae lasa. Aga saba'na nariaseng dosae lasa? Nasaba makkeda Nabitta, sininna lasae engka maneng pabburana, na pabburana dosae istighfar, berarti iyaro dosae lasa. Oleh karenanya, aja mua tangga ladde, aja mua tangga pore ladde aleta narekko de'pa nakennaki lasa. Jangan sampai tannia lasa fisik kennaki. Pakkulingi, narekko pale de'pa napatujuiki lasa fisik Puang Allah Ta'ala, aja mua naliwe ladde poreta, makkeda ita ka he. Siattaunni umurukku he, jago ka he, De'pa nakenna kallasani, sitongenna iyatu kebanggaanmu, dosana iyaro. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, tabarajeka tentu. Tabarajeka tentu. Sininna lasae engka maneng pabburana, na pabburana dosae iyanaritu istighfar, maka itu berarti Nabitta ibissewi atinna ri malaikat Jibril nasaba uwae Zamzam, oleh karenanya pabbissana atitta idi nasaba iyanaritu uwae istighfar nennia toba ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanae ulengnge, uleng Rajja. Tabarajeka tampe, iyanae ulengngewe uleng Rajja, uleng napakkasengi to panritata syahrul istighfar. Iyahe uleng Rajja riasengi ulenna istighfar e. Tabarajeka tampe, tellu uleng siola-ola. Uleng Rajja, uleng Sya'ban, uleng Ramalang. Pertanyaan, magi nappakkuro modele'na? Ternyata salah seddi penjelasanna to panritata, makkeda engka to tellu sewwa-sewwa de'na wedding massarang. Aga iyaro? At-tahalli, at-tahalli, at-tajalli. Pattulingi, engka riaseng at-tahalli, huruf kha, engka tipi yasenna. At-tahalli. Yang kedua, engka riaseng at-tahalli, huruf ha, akelle naseng ogie. Nasaba iyatu idi ogie ku makkalemuki tellu huruf hana, hagerre, hakelle, halompo. Wettukku iya makkalepu romai, hakelle ri yase'na ha, hakelle ri yawana hi, hakelle dapenna hu, ha, hi, hu. Alepu ri yase'na a, alepu ri yawana i, alepu dapenna u, a, i, u. Ba ri yase'na ba, ba ri yawana bi, ba dapenna bu, ba, bi, bu. Jippu manui yase'na jang, da lellepana da, jang, da. Makkoro biasa carata di makkoro mangaji. Rewoki at-tahalli, at-tahalli, at-tajalli. Pertanyaan, aga bettuanna iyaro denre tellue werekkada? Makkeda to panritata, sitongenna iyanae tellue, yebarai addenge lettu ri Puang Allahu Ta'ala. Maraga iyaro? At-tahalli, proses pembersihan. At-tahalli, proses pembiasan. Sementara at-tajalli, penampakan cahaya dari Allah. Iyapa tu nawedding mattappa tajanna Puangnge ri lalenna atitta, narekko tahalli, ipaccingiwi lebbi riolo dosana atitta. Ku purani tahalli, tabelo-beloini anu madeceng atitta nasaba tahalli. Narekko mapaccinni pole ri dosae, ibelo-beloi toni nasaba anu mapaccing, majeppu insya Allah, iyanatu ati sitinaja monroi mattappa tajalli, mattajalli tajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda to panritata, kuniro monro hikmana, nasitola-tola iye tellue uleng, uleng Rajab, uleng Sya'ban, uleng Ramalang, nasaba eloki pattappai tajanna uleng Ramalang ri lalenna atitta, karenanya ripammulewi nasaba ulenna istighfar e, iyanaritu uleng Rajab, kemudian dilanjutkan nasaba uleng Sya'ban, iyatu uleng Sya'ban riasengngi syahrus salati ala nabi, ulenna salawat e lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan, magiro na uleng Rajab riasengngi ulenna istighfar? Taparajeka dua tellu riwayat rampei assabarenna uleng Rajab nariasengngi ulenna istighfar. Salah satu di antaranya, engka salah seddi riwayat, sekalipun bisa jadi oleh sementara ulama, iya riwayat e riasengngi riwayat dhaif, malemma kualitasna. Nekiya makkeda to panritata, namutu hadis dhaif, selama tidak bertentangan dengan dalil yang lebih kuat, apatah lagi kalau motivasi untuk beramal, maka tidak mengapa untuk diamalkan. Pertanyaan, aga iyaro dasarna? Makkedai, "Man qara'a fi Rajabin, nigi-nigi tau bacai ri lalenna uleng Rajab, fil ghadati wal asyi, ri ele-ele'e nennia ri arawengnge, yarfa'u yadaihi, rigau engkanna nakkai duai limanna, wa yaqulu, nanabacai ri ele-ele'na uleng Rajab, nabaca toi ri arawenna uleng Rajab, nabacai makkeda, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya sab'ina marratan." Nabacai wekka 70 makkuling. Makkulingi, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Ele araweng, selama ri lalenna uleng Rajab, lam tamassa lahun naru jildan, majeppu iyaro uli'na de'tu nagessai apinna ranaka. Aga bettuanna? Rabbighfirli, e Puang, taddampengengnga. Warhamni, e Puang, tamaseika. Wa tub alayya, e Puang, tatarimai tobakku. Nasaba mappakkuro sikkiri'na uleng Rajab, karenanya makkeda to panritata, iyatu uleng Rajab, ulenna istighfar e ri Puang Allahu Ta'ala. Upakkulingi bacana, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Wekka 70 makkuling. Tapi tapadecengi bacana, makkeda, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Tappa mattongeng-tongeng ammaki baca na tappa lesse, makkeda maki, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Allahu Akbar tu cappana. Iyanaro uleng Rajab riasengngi ulenna istighfar. Sekarang pertanyaan, maga tosi na uleng Sya'ban riasengngi ulenna salawa'e? Nasaba massama turu to panritata makkeda, ayatna salawa'e ri lalenna Akorangnge, perintah untuk bersalawat kepada Nabi di dalam Al-Quran diturunkan di dalam bulan Sya'ban. Bahkan menurut riwayat, fi yaumin nisfi min Sya'ban, ri esso tawaduanna uleng Sya'ban, iyanaritu ayat makkeda, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Samanna eloi makkeda, ri lalenna uleng Rajab tapaccingiwi dosata nasaba istighfar. Ri lalenna uleng Sya'ban, tabelo-beloiwi aleta nasaba makkacoe ri Nabitta. Narekko mapaccinni atitta nasaba istighfar, ibelo-beloi toni aleta nasaba salawa nennia makkacoe ri Nabitta. Insya Allah, kumuttama'ni matu ri lalenna uleng Ramalang, malomoni tu mattappa tajanna uleng Ramalang ri lalenna atitta. Iyanae Rajab, Sya'ban, sibawa uleng Ramalang. Karenanya, Nabitta sallallahu alaihi wasallam ipapallei alebbirenna dengan cara yappitangngi makkeda satu-satunya manusia degaga carepa ri lalenna atinna, iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukti yang kedua, ipatalle alebbirenna Nabitta ri wettunna narapi Masjidil Aqsa. Masahoro toni engkalinga iyae kissana. Tega iyaro? Ri wettunna takkatto Nabitta di Masjidil Aqsa, ternyata engka manengngi nabie nennia suroe mattajeng. Semua nabi dan rasul yang pernah diutus oleh Allah, semuanya menunggu kedatangan Nabi Muhammad di Masjidil Aqsa. Sisenna mattama Nabitta ri lalenna Masjidil Aqsa, tappakkamai malaikat Jibril sebagai pertanda makkeda elo'i ripatettong sempajang berjamaah. Pertanyaan, aga naro lapalenna kamenna iyaro wettue? As-salata jami'atan rahimakumullah. Kametta idi makkukkuangnge, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Wala malaikat Jibril, as-salata jami'atan rahimakumullah. Makkatetto-tettongeng maneng nabie elo mabberejama. Sisenna makkatetto-tettongeng, de'gaga elo maju lao riolo mancaji imang. Sisoro-sorongi mancaji imang. Engka mani malaikat Jibril, gettengngi limanna Nabitta lao riolo, iyanaro wettue narilanti'i Nabitta mancaji imamul anbiya'i wal mursalin, imannai sininna nabie nennia suro. Engka siaggurukku, ipatalle alebbirenna Nabitta. Alena kaddimonri pole, ternyata alena pangulunna sininna nabi. Nabi Muhammad adalah nabi yang terakhir. Ri laherengnge, coba kulengi, Nabi Muhammad alena kaddimonri ri laherengnge, nekia ternyata alena pangulunna sininna maddiolo. Imamul anbiya'i wal mursalin, magi nabitta lao riolo, itu tallesi alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamarajeka tampeng, engka to aggurungnge. Makkeda iyatu ko eloki massempajang berejama, engka tu dua onrong nasisorong-sorong tauwe mancaji imang. Engka tu dua onrong sisorong-sorong tauwe mancaji imang. Tega iyaro? Pertama, sisorong-sorongngi tauwe mancaji imang narekko maddeppungengngi padanna to acca. Pada-pada dede nabi-nabie, sisorong-sorong mancaji imang. Aga saba'na? Berkumpul sesama orang pintar. Tapi engka to onrong sisorong-sorong tauwe mancaji imang. Tania tosi to accae maddeppungeng, tapi maddeppungeng tosi padanna to bebe. Masih sorong-sorong to ya. Nekia tamarajeka, syukurka maraja miti acarata e. Alhamdulillah, maega tomatoa hadere. Tapi de' nacedde anak-anak hadere. Jadi munri silellung-lellung. Sukkuruki, sukkuruki kumarukkani anakta ri laleng masiji. Pakkulingi, sukkuruki kumarukkani anakta ri laleng masiji. Magi saba'na naposukkuru? Nasaba maccani tama masiji. Nasaba engka anak-anak de' nengka namarukka ri laleng masiji, nasaba de' mettopa nengka nattama masiji. Anakta e maccani tama marukka, berarti seddi mani tugasta, elo mani pamokko. Tello doangengngi anakta, tello doangengngi anakta. Barakkuaga alena matti lisseri masijie, na narekko purani kamu pabbangnge, mammuare pada sisorong-sorongi mancaji imang, nasaba maddeppungi padanna to acca. Tapi iyahe werekkadae tidak cukup sebatas amin. Pakkawita mesti makkeda amin. Tidak cukup sebatas amin. Tapi parellui tadidi anakta sibawa madeceng, barakkuaga memiliki bekal sejak dini untuk bisa menjadi orang hebat di kemudian hari. Yang ketiga, ipatallei alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri wettunna narapi langi mapitue. Menre ri ase'na langi mapitue, ri ase'na Sidratul Muntaha, nalimbang langi mapitue, narapi Sidratul Muntaha, sisenna Nabitta pura ripallira-lira, ipitai assuruga sibawa ranaka ri ase'na Sidratul Muntaha, tappa mapparamisiwi malaikat Jibril. Mappammula Masjidil Haram, narapi Masjidil Aqsa, menre ri langi pitu susungnge, gangka narapi Sidratul Muntaha, perjalanan Nabi Muhammad selalu didampingi oleh malaikat Jibril. Tapi sisenna narapi Sidratul Muntaha, mapparamisi malaikat Jibril makkeda, "Ya Muhammad, taqaddam." Eh Muhammad, atterruko menre. Makkedai Nabitta, "Mai, sibawaki menre." Makkedai malaikat Jibril, "Ya Muhammad, in taqaddamtu ihtaraqtu, wa in taqaddamta ihtaraqta." Eh Muhammad, narekko iya matteru menre, binasaka, tapi narekko iko matteru menre, salama'ko. Gangkanna menre riale Nabitta ri alamil mustawa, ri alam mappada-padae, siolo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya Nabi Muhammad sendiri tanpa didampingi oleh malaikat Jibril. Kusihe talle alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rimakkedanna iyaro Nabitta tannia tu bawang pangulunna sininna nabie nennia suroe, nekia iyatu Nabitta pangulunnai sininna ripancaji. Karenanya Nabi Muhammad langsung naik menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, siolo Puang Puangnge tanpa didampingi oleh malaikat Jibril. Pertanyaan, aga hikmana kue? Satu, dipatallei alebbirenna Nabitta. Yang kedua, eloki napaseng Puang Allahu Ta'ala. Makkeda ku maeloki madeceng lettutta ri Puangnge, tapadecengiwi akkacoeretta ri Nabitta. Paturini, eloki napaseng Puangnge. Makkeda ku maeloki madeceng lettutta ri Puangnge, tapadecengiwi akkacoeretta ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi taparajai kadang, yasengnge makkacoe tannia werekkada bawang. Pakkulingi, yasengnge makkacoe tannia werekkada bawang. Tapi naiya riasengnge makkacoe, ipabbupai anu napueloe, ipurioi anu napabbupai, nennia ipabbupai anu napurioi. Pakkulingi, riasengnge makkacoe, tapabbupai anu napurioi, nennia tapurioi anu napabbupai. Iyanae maelo mancaji akkacoeretta ri Nabitta. Taparajai kadang ko Puang Allah Ta'ala nasuroki makkacoe. De nakkeda Puang Allah Ta'ala maccinrola. Pa iyatu idi bahasa Ogie, engka tu dua bahasa elo pada. Pertama, makkacoe. Yang kedua, maccinrola. Mengenai Nabitta, isuroki makkacoe, de'na isuroki maccinrola. Aga bedana makkacoe sibawa maccinrola? Bahasa Ogi. Yasengnge makkacoe, sibawaki jokka, iyarega narekko de'ta sibawa, silalona labe makkacoe ni imunrinna. Bettuanna de'na mabela iyaro yaccoenie sibawa makkacoe, iyanaro riaseng makkacoe. De'na mabela iyaro makkacoe ri tau naccoenie. Tapi narekko lettu'ni Juppandang, nappa tarakka pole Tempe, maccinrola iyaro. Akku iyaro yaccoerie lettu'ni Juppandang, nanappaki dikkedo pole Tempe, de'na nakkacoe ai, maccinrola mani. Aga bettuanna? Kuggorani pabbangnge makkeda, "Hayya 'alas shalah." Agappi'ni lo mala uwai jenne, nainappa lo massempajang, makkacoe ero. Tapi narekko gora pabbangnge makkeda, "Hayya 'alas shalah, as-salatu khairum minan naum," ternyata nala salimunna nanoko alena tappa makkeda, "Matupi," keto maccinrolai. Karenanya hadirin yang dimuliakan Allah, iyanahe melo ripakkuja. Sukkuruki narekko maccinrola mui. Makkuli ni, de makkeda salah. Sukkuruki narekko maccinrola mui. Nasaba engka mua tu. Sukkuruki ku maccinrola mui. Tetapi yang diinginkan tania maccinrolae, tapi yang diinginkan iyanaritu makkacoe. Sekarang pertanyaan, agaro tanra-tanranna to makkacoe? Ma alamatul ittiba? Agaro tanra-tanranna to makkacoe? Ternyata makkedai to panritata, naiya tanra-tanranna to makkacoe ri Nabitta, malewe-lewe narampe Nabitta, nennia napabbupai sarompena Nabitta ri watakkalena. Timunna massalawa, lanro alena napabbupai sarompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna taparajai kannampe, makkedai kaedana to panritata pammussulu'e, ku eloki lettu ri Puangnge, aja tajokka ri Miftahul wusul, as-salatu ala rasul. Goncinna lettu'e ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu salawa'e lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua ni hikmana miraje, ipatallei alebbirenna Nabitta, dan yang kedua, ipatallei araja akuasangenna Puang. Yang ketiga dan terakhir, nasaba urampe denre makkeda telluna. Aga iyaro hikmana Isra Mi'raj e? Elo'i ripatalle alebbirenna sempajang lima wettu. Taparajai dampeng. Di Masjidil Aqsa, mabberejamai Nabitta sibawa nabi-nabi. Bettuanna massempajang. Pertanyaan, sempajang agaro najama? Na de'pa napole mammeraja? Nappai elo menre. Wakkuning, nappai elo menre, namabberejamani ku Masjidil Aqsa. Pertanyaan, sempajang agaro najama? Ternyata makkeda to panritata, Nabitta mammeraja siolo Puang Allahu Ta'ala, tujuanna de'na maelo tarimai sempajangnge. Nasaba de'pa nammeraja engka mettona sempajang. Pakkulingi, tujuan utama naik Isra Mi'raj, tannia sempajang elo ripatarimaiyangngi Nabitta. Nasaba de'pa nammeraja engka mettona sempajang. Tapi tujuanna Nabitta menre pammeraja, elo'i ripatarimaiyang parentana sempajang lima wettu. Aga bettuanna? De'pa nammeraja, engka mettona sempajang. Tapi iya mani na engka sempajang lima wettu, pole mani Nabitta mammeraja ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga bettuanna? Kusihettalli alebbirenna sempajang lima wettu. Aga bettuanna? Taparajeka dampeng. Taparajeka dampeng. Esso wenni malewe riengkalinga pangngobbi'e untuk salama. Esso wenni malewe riengkalinga pangngobbi'e untuk maupe lino akhera. Hayya 'alal falah. Pada laoki mai lolongengngi amaupekengnge. Siang malam malewe engkalinga, "Hayya 'alal falah." Mari meraih kemenangan, mari meraih keberuntungan, mari meraih kesuksesan. Esso wenni yengkalinga iyaro pangngobbi'e, "Hayya 'alal falah." Tapi pura garo ipikkiriki, magiro nawerekkada yolona hayya 'alal falah, iyanaritu pangngobbi makkeda hayya 'alas shalah. Pada loki mai massempajang. Panggilan untuk meraih kemenangan dan keberuntungan ternyata diawali dengan panggilan untuk menunaikan ibadah salat. Aga bettuanna? Samanna elo'i majjello makkeda, iyapatu namadeceng ilolongeng amaupekengnge narekko madecengngi sempajangnge. Taparajeka dampeng anre gurutta Pangkoso, anre gurutta pimpinan Pondok Pesantren DDI Mangkoso, anre gurutta Profesor Doktor Haji Muhammad Farid Wajdi, Lc., Ma. Maressiringngi ri seseta gurutta Farid Wajdi. Iyaro anre gurutta Mangkoso seddi tungke'mi ana'na. Iyaro gurutta seddi tungke'mi ana'na, makkunrai topa, dalle'na nato maccaramae makkukuang. Tahun 2015, jaji appona gurutta di rumah sakit Parepare, tette 7 ele-ele. Tette 10 engkai gurutta pole Mangkoso lao di rumah sakit Parepare. Tama rumah sakit matteru lo mitai appona. Manessani rupanna gurutta mattappa tanrang aruwa rennungengnge engka appona. Selesai nabacangeng paddoangeng, nollika gurutta maddeppe. Makkeda gurutta, "Agus, engkana tu anakmu." Jadi gurutta, "Agus, engkana tu anakmu." Ilaleng atiku makkedaka, "Engka tona tu appota." Ternyata iyami napoadangnga gurutta makkedana, "Ingngerangngi, sesukses apapun anakmu di dunia, kalau anakmu tidak melaksanakan salat, kesuksesannya itu tidak ada artinya, karena ujung-ujungnya anakmu akan masuk neraka." De'pa nagenne siwenni jajinna appona gurutta, naparengngerangi manittunna mengenai sempajanna appona. Ingat, sesukses apapun anakmu di dunia, Bila anakmu tidak melaksanakan sholat, kesuksesannya itu tidak ada artinya, karena ujung-ujungnya anakmu akan masuk neraka. Sikujago-jagona anakmu ri lino, narekko de nassempajang, iyatu kejagoanna de gaga gunana, nasaba ujung-ujungna iyatu anakmu tama i ranaka. Aga bettuanna iyaro adanna gurutta? Tengngerangi sempajatta. Tengngerangi sempajatta, tapi aja tallupaiwi sempajanna wijatta. Urampe wenni riolo di Masjid Al-Ikhlas Lako Sompo. Makkedaka engka tomatoa, ku nateddui anakna kuele-kelei, nateddu seke anakna nainappa napadanna, "Bangun cepat, sudah mau ke sekolah." Nateddu anakna, "Nak, bangun cepat, baru ke sekolah, nanti kamu terlambat." De'muna nakkeda, "Nak, oto'ko magatti massempajang." Kenyataan iya. Gangkanna melo tulungnga, mappammula matu. Tateddui anakta moto massempajang. Narekko makkeda, "Anu, bisa mawatang ladde, mawatang ladde iteddu," tengngerangi, sebbo mua tu daccolinna. Pastinya bahwa iyang itu nariaseng anak nasaba magala pappanenna, annanna muki, annanna muki. Dan itulah tugas kita sebagai orang tua. Ala massia-sia narekko idi tomatoae lise masigi, na ternyata anakta de nassempajang. Tabarajeka dampeng, ala massia-sia narekko idi tomatoae lise masigi, idi tomatoae anggota majelis taklim, idi tomatoae pengurus masigi, na ternyata anakta de nassempajang. Yakinna pada poleki masigi de mabbere jama. Yakinna pada poleki masigi mabbere jama. Eloka makkutana, wettutta enre massempajang ko masigi, tega anakta? Takkulleni, lokaki masigi mabbere jama, pertanyaan, tega anakta? Ala massia-sia idi mallurewe lo ri masigie, na ternyata anakta monromi bolae maccule HP, monromi bolae maccule game, monromi bolae mattiktok dan sebagainya dan sebagainya. Ala massia-sia narekko makkiro modelena. Itulah sebabnya Al-Quran mengatakan, "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha." Tasuroi keluargata massempajang. Wastabir, tasabbarakengngi. Wastabir, tasabbarakengngi iyaro sempajangnge, tasabbarakengngi iyaro massuroangngi sempajangnge. Engka hikmah kuwi, tabarajeka dampeng sebagai penutup. Makkeda ayatna Korangnge, "Wa'mur ahlaka bis-salati," suroi ri sekolahmu massempajang, "wastabir 'alaiha," nennia sabbarakengngi iyaro sempajangnge, sabbarakengngi massuroangngi sempajangnge. Kunrewekki ku bahasa Arabe. Ku makkedai parentae sabbarakki, makkedai bahasa Arabna wasbir. Makkulingi bahasa Arabna sabbarakki, isbir. Dari kata sabara yasbir sabran, isbir, sabbarakki. Tapi ternyata ri lalenna Korangnge de nakkeda Puang Allahu Ta'ala, "Wa'mur ahlaka bis-salati wasbir," tapi makkeda ayatna Korangnge, "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha." Engka huruf pattambana, na iyaro pattambana huruf toa, tania huruf ta. De nakkeda wastabir, tapi makkedai wastabir. Padahal aslinna narekko engka huruf pattambana, huruf ta pattambana. Pada-padana ku magguruki bahasa Arab anak pesantrengnge, fa'ala yaf'ulu fa'lan, itambaiwi ifta'ala yafta'ilu ifti'alan, istabara yastabiru istibaran, huruf ta. Tapi ternyata ri lalenna Korangnge tania huruf ta napake, tapi huruf toa. Wastabir, de nakkeda wastabir. Pertanyaan, aga hikmahna? Makkeda to panritata, perintah untuk bersabar, menyuruh keluarga untuk salat, itambai hurufna, karena itu isyarat, utassuroangngi sempajangnge, itamba-tamba metto sabbara'e. Iyassuroangngi sempajangnge, itamba-tamba metto sabbara'e. Kemudian, magi na tania huruf ta pattambana, magi na huruf Makkedasi to panritata, iyaro huruf tae huruf manipi, sementara huruf toae huruf maupe, huruf tebal asenna. Oleh karenanya sengaja huruf ta, karena itu isyarat tambah kesabaranmu, pertebal kesabaranmu. Iyana tugasta idi tomatoa. Gangkanna sebagai penutup engka paddoangeng. Paddoangenna Nabi Ibrahim. Tello doangengngi aleta barang kuaga mapimpuruki massempajang. Tapi aja tallupai mello doangengngi wija-wijatta. Tabacai esso wenni, kapan pun tabacai paddoangengnge. Termasuk engkai anakta mewaki majjama, tasappu-sappuri ulunna, tasappu-sappuri alekke'na, tabacangngi paddoangenna Nabi Ibrahim, barakkuaga ipabbarakkai ri Puangnge. Aga paddoangenna Nabi Ibrahim? Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Engka ri lalenna surah Ibrahim. Ayat siaga, tabukka-bukkani matu surah Ibrahim. Antara ayat 42, 43, engka kuro ri lalenna surah Ibrahim, paddoangenna, "Rabbi ij'alni muqimas salat." Ya Allah, jadikanlah aku orang yang mendirikan salat. Tapancajika kuat tau patettongi sempajangnge. Wa min dzurriyyati, makkutoparo pemeng wija-wijakku, mamuare pada napatettongi sempajangnge. Rabbana wa taqabbal du'a, e Puang, tatarima lalo paddoangeng. Kupattulingi, Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Mari kita sama-sama. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Bettuanna, e Puang, tapancajika tau simata patettongi sempajangnge. Wa min dzurriyyati, makkutoparo pemeng wija-wijakku, barakkuaga napatettong maneng toi sempajangnge. Rabbana wa taqabbal du'a, e Puang, tatarima lalo paddoangeng. Ayat siaga? Ayat 40. Surah Ibrahim ayat 40. Taparajeka dampeng, Surah Ibrahim ayat 40, "Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Mamuare pada napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doni mai kepada tuti addeppu-deppungetta nasibawai paddoangeng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا، وتفرقنا من بعده تفرقا مرحوما معصوما. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك أبناءنا وبناتنا. اللهم بارك أبناءنا وبناتنا واجعلهم في أمانك وضمانك واحفظهم بحفظك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا من أهل العلم وأهل الخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل وأهل الشر والضير. اللهم وفقنا وإياهم لطاعتك، وارزقنا برهم، وارزقنا برهم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Saya kira demikian, mamuare napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Ucapan terima kasih kami ucapkan kepada guru kami.